Txawm koj yuav khuv xim kuv mus txog hnub tuag los koj yeej tsis muaj hnub yuav tau kuv rov qab. Thaum ntawd kuv hnub nyoog yog 15 xyoo. Noj lub tsiab peb caug kuv thiaj tau ntsib kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntshe hnub nyoog li 17 xyoo xwb. Lub sij hawm ntawd peb pov pov pob ces ua li cas nws thiab nws tus phooj ywg nkawd cia li los nrog peb tham. Nws los noog kuv xeem thiab noog kuv npe tag ces nws cia li thov kuv npawb xov tooj mus lawm. Twb tau ob hnub tom qab nws thiaj li hu xov tooj tuaj rov qab rau kuv thiab rov qab tuaj nrog kuv tham. Dhau ntawd los ces wb kuj sib tham ua ntu zus. Tus nraug Hmoob no nws ces nws kuj tsis tshua siab tsis tshua zoo nrog luag twg, tab sis mas nws txawj txawj hais lus kawg. Thaum xub thawj ces zoo nkaus kuv kuj tsis tshua nyiam nws thiab, tab sis kuv nrog nrog nws tham ib ntus ces kuv cia li nyiam nws zuj zus tuaj. Nws niam hais rau kuv hais tias kuv niam yog thawj thawj tug hluas nkauj uas nws hlub thiab nyiam tshaj plaws, es nws yuav yuav kuv kom tau mus ua nws tus poj niam xwb xwb li. Nws niam txawj txawj ntxias thiab hais lus qab qab zib thiab ua rau kuv qhov qhov quav rau nws. Ces wb sib tham tau ob lub hlis xwb kuv thiaj li muab kuv lub cev rau nws. Dhau ntawd los ces wb txoj kev hlub haj yam loj tshaj qub lawm. Nws kav kav kuv kawg tsis pub ib tug nraug Hmoob twg tuaj tham kuv kiag li. Qee hmo nws tuaj nrog kuv nyob mas nws pom tej tug tub hluas tuaj ze peb tsev xwb, nws muab kuv ntaus tsheej qab teg thiab tsis tas li ntawd los nws muab kuv de de kuv mob mob kawg li. Txawm li ntawd los kuv tsis xav li cas, kuv xav hais tias tej thaum nws khib khib kuv es nws thiaj li ua li ntawd xwb. Dhau ntawd los ces wb sib tham tau ob peb hlis tom qab kuv cia li xeeb nws tus me nyuam lawm. Ces kuv thiaj hais qhia nws hais tias kuv muaj nws me nyuam lawm es thaum twg nws mam li tuaj coj kuv. Thaum nws paub li ntawd tsis yog hais tias nws ua ntsej muag zoo siab, tab sis ntsej muag cia li nphob tsus. Nws hais rau kuv hais tias ntu no nws niam nws txiv lawv nyob nyob kawg nkaus li ces tos ib nyuag ntu es lawv xyeej siab zog nws mam tuaj coj kuv. Kuv kuj hais rau nws hais tias kuv tsis xav kom tos ntev thiab, tsam ib pliag es kuv plab me nyuam loj loj ces kuv niam lawv paub lawv yuav cem kuv. Twb tau ob hnub tom qab nws thiaj rov qab tuaj nrhiav kuv, nws niam tuaj ntxias ntxias kuv hais tias kom kuv muab tus me nyuam tshem tawm, vim hais tias nws niam lawv tseem nyob nyob siab kawg thiab tsis tas li ntawd los wb nyuam qhuav hlob xwb es wb tseem kawm ntawv. Ces kom kuv muab tshem tawm es tos ib ob xyoos es kom wb loj hlob tiav niam tiav txiv zog wb mam li sib yuav. Ces kuv kuj tsis kam thiab, kuv hais rau nws hais tias li ntawd los kuv tsis kam es wb sib yuav nws mam li mus kawm ntxiv. Ces nws ntxias ntxias kuv tau ib lub as thiv nkaus nws thiaj yuav tau ib co tshuaj tuaj rau kuv noj. Ces kuv los kuj hlub hlub nws thiab kuv thiaj li kam noj cov tshuaj ntawd. Thaum kuv noj cov tshuaj ntawd tag mas kuv mob plab tiag tiag, kuv mas tawm hws lug xwb, ib ce cia li tsis muaj zog tag. Kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tuag tiag tiag. Ces kuv niam tsis pom kuv sawv tom txaj los kuv niam thiaj hais tias yog kuv ua cas. Kuv dag rau kuv niam hais tias yog kuv ua poj niam kuv mob mob plab xwb. Ces kuv niam niam mus nrhiav nrhiav tshuaj coj los rau kuv noj. Thaum ntawd ces kuv xau paj ntau ntau kawg los kuv tsis kam qhia kuv niam kiag li. Twb tau li ob hnub tom qab kuv thiaj li mam sawv tau los zaum. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li rov qab tuaj nrhiav kuv, nws mas nws ua tug hlub hlub kuv kawg, nws ob sab tes mas niam plhws ntshis kuv taub hau xwb. Ces kuv kuj zoo zoo siab kawg, xav hais tias ntshe nws hlub hlub kuv. Dhau ntawd los ib as thiv tom qab xwb ua li cas nws cia li tsis tuaj nrhiav kuv li lawm. Kuv thiaj li hu xov tooj rau nws los ua cas nws lub xov tooj cia li tua lawm. Ces kuv thiaj li hu hu tau rau nws tus phooj ywg, nws tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias nws twb yuav poj niam tau peb hnub no lawm. Thaum kuv hnov dheev li ntawd ces cuag nkaus xob tua kiag kuv lub siab lawm ntag. Kuv ob lub qhov muag daj tag, ntiaj teb ces kiv pes lees, zoo li kuv twb yuav vau tiag tiag. Kuv cia li tso suab hlob quaj nrov nrov kawg nkaus li. Kuv niam hnov li ntawd, kuv niam niam dhia vij voog tuaj es kuv quaj quaj, kuv niam thiaj nug hais tias yog ua cas. Yog nej xav mloog txuas no ces thov nej nyem ib leeg ib tug lej peb ua kev txhawb siab rau kuv, kuv mam rov qab los hais tob rau nej nawb.